بدن شهرتك عن طرقهم عن دولة السيادة أوضان أيتلو والقدر تك كشل طور فلان كشل نقر قدر لك عندي أوضان على أيتل ميو بزا همين ده أوضان أول نماز غشاقرو نماز وقت تغان كشي تك بدن أول إن هر محلة سين بر مشت بلسا كشي أوضان بلان ترمشن أول بارا تغان بلسا ولا بدت نيدر أهمية كي يبرا ريدا Әмі бізді бейтінді ол тегі сағатына қарап ерек күші, сағат уақыты ішті екен мәшітке келе тұран күші ол мәшітке келе. Озан еткен шығыл келген болайын тұр. Шуға көре де Озанның тегі мақсус кімге деп үшіттіріп тегі не білен, не істен де Озанға шақыры деп ондай қойылар болмай. Ол енді біне символик рәуіштегіне деп етсек те болайын тұр біздің. Шәйірге ем білсін үшін, біздің енді халқымыз мұсылман халқы деп айту үшін, мәшітке шақыру үшін, шының үшін керек. Әміне бұл зорларға, зорлануларға, шикеетлерге келгенде, оны көбісінше ұлы ештегі күшілер бейді, һәм енді оларының әлі, міне бұл ұрыстарға қарағанда, ұрыс шәйірлерін мен айта алмаймын енді ондан ешіктір. Біздің міне Шамлыларда, Шамлы шәйірінде енді ұрыстарға қарағанда тотарлар көбірек деп ойлаған жалобыны. Көбірек зорланады. Ұлы ештегілер, пенсионерлер. Неден? Һәм енді әлік бір тапқыр міне аңсы енді бір көршігіне йұртта, не болған бір 10 жылдан бөлек тексергендер еді сол жалобы болып сот болды һәм енді неден ерте намазы кіші жеп қойтырған уақытта деп март айлары еді һәм енді анда қорға тауышы озан тауышынан күштірек еді бұл нетеді соны әйткешін хатта судья күлімсіреп та қойды сол неден Демек енді мына шошындай зорланулар, шикаяттар бойынша енді қойбір тексерулер де болған енді, һәм мәхкәмәсі де болған. Әй, болды, шондай нелер болды, тексерулер де болды, не де болды. Әмма бүгін күнде менің іштігімше өзім закон көрмедім, бүгін күнде Россия дәулет тарапынан қабыл етілген деп айтар едім, мына бұл түрлі діни озан болсын, қаңырау тауышар болсын енді, олар рұқсат етілді деп айтылды. Һәм шоңара көрә бүгін не дейді анда, рұқсат етілген тауыш неге жоқ биіктігі деп айтамын енді ұрымен былай дұрысша ондай нәрсе жоқ бүгін күнде һәм хатта біз қышқырып әйтсек те бүтін шәһәрге жаңғыратырлап әйттіріп әйтсек те бүкімді бейләне алмай һәм сол уақытта міне мен енді халыққа мүрәжәт әйттіріп әйтер едім міне батыр қырында тұра тұрғандар жеп қоя алмайлар негедір бірсе де олардан шикаят жазмайлар иә міне батыр қырында нәрсе бар анда нәрсе онда батыр не бар енді көңіл ашу не бар онда пушкалар да тұра хатта Мына бізді неден бір тапыр әлі тарауих намазы бара. Бүтін мешіттен сіркен тұрап, мешіт құбетінде, турбина бетінде. Отқан нелерінен, салюттар. Салютларынан, бина сіркен, шул дәрежеде. Онда машиналар шиылды, нелер нелер бүтінде, олар сигнализация. Онда не дейді, озан тауыша дейді. А озан ол көп дегенде 2 минут, 2 минут жарым. Енді бейік сұзы байтсанда 3 минуттан артыққа әйтілмейін озан. Шушы ол бір тапыр әйтілетін. Хәм асыдан жекіні қазір деген жек қысқа уақытларда бірсі тұру келе оңға қазір енді ол уже 11-ге 11 тұрғандар болай енді 10 минуттарда қазір енді ол бұмен 10 сағаттан кемей башлады қазір уже оннан да алда әйтілі ол уақытта әлі бәкті де ятмай ертеңгісі де қар уже ішке бар үйде іште дүртте болады деп айтамын енді дүрттен әрі дейді бұл тегі не дейдір тауыш қубара тұрған әйбір түгіл керісінше міне ойлап қарауға керек не үшін біздің халықта не үшін табиғат бұзылады не үшін не бұзылады чүнки озан бітті намаз бітті Халық дініне шетлерді, дүнияны бір халық Аллах тағала жаратқан дүнияны. Аллах тағала жаратқан екен, кіші Аллах тағала шетлерші екен, Аллах тағала ол дүнияны бітіре алған арқап, нетпей, қалдырмай. Демек енді сіз мен ашушы шалылы түбәгінің қазығы боларақ, да енді мен ашушы юнәлішті бір қадар аңлату үштері алып бара тұрғансыздыр. Алып бара тұрғансыздыр, шилны ғазысында шыққан анатолда мәғлімет. Бұлай енді неткенлерін оңатамыз енді, оңатамыз нелерден. Сұрауға берселер енді біздің көңіл радиосынан тапшырар бұл Рамазан айында аңлату бір башқа уақыттарда тағы бір тапқыр уағыздар сөйлерді онда да аңлатылайын деп имамдар тарапынан аңлатылады бүгінгі күнде бұл тегі проблема көтере тұрған әйбір тұр